Шупашкарти Алькеш поселокӗнчи 206-мӗш садикре ачасене шӑматкунсерен йышӑнакан ушкӑн уҫӑлнӑ. Вӑл пӗлтӗрхи раштав уйӑхӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Унта ҫулталӑк ҫурӑран пуҫласа виҫӗ ҫулчченхи ачасене йышӑнаҫҫӗ. Пӗр кунлӑх мар, икӗ сехетлӗхе кӑна. Ку вӑл тӗп хулари вӗренӳ управленийӗн пилотлӑ проекчӗ. Хальлӗхе кунта сакӑр ача ҫӳрет. Вӗсен йышӗ ӳссе пырать. Малтан пӗр ача кӑна пулнӑ. Кунта ҫывӑхра пурӑнакансене кӑна мар, ытти районти пепкесене те йышӑнаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ ачисене шӑматкунсерен вуннӑран пуҫласа вуниккӗччен хӑварать. Ку вӑл ахальтен мар. Ирпе ачасен кӑмӑлӗ хаваслӑ, кӑнтӑрлахи апат тӗлне вӗсем ывӑннипе кутӑнлашма пуҫлаҫҫӗ. Сӑмах май, кунта вӗсем ҫывӑрмаҫҫӗ тата апатланмаҫҫӗ. Ҫак икӗ сехет вӑл питӗ кирлӗ сехет. Ҫак икӗ сехет хушшинче ачасем питӗ тимлӗ. Вӗсем лайӑх итлеҫҫӗ, лайӑх ӑнланаҫҫӗ, выляҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах эпир вӗсен вылянӑ вӑхӑчӗсене улӑштарса пыратпӑр. Пӗр вӑхӑтра эпир лӑпкӑ вӑйӑсем вылятпӑр, тепӗр вӑхӑтра интереслӗрах тата тавракурӑма аталантаракан вӑйӑсем вылятпӑр. Воспитательсем ачасемпе кӑсӑклантаракан, илӗртекен хӑнӑхтарусем тӑваҫҫӗ. Пӗчӗк Соня садикре пӗрремӗш кун. Хӑйне вӑл лӑпкӑ тытать. Вӑйӑсене хастар хутшӑнать. Ачисене икӗ сехетлӗх хӑварма май пулни ашшӗ-амӑшӗшӗн те питӗ усӑллӑ. Ҫак вӑхӑтра вӗсем урӑх ӗҫ тума пултараҫҫӗ. Яшка пӗҫерме пуҫтармашкӑн ӗнтӗ ҫын-таки. Все. И каялла хӑвӑртрах. Но пӗрремӗш кун все равно пӗртак пӑшӑрханан. Хӑвӑртрах килтӗм ӗнтӗ иртерех малтарахран. Ачана та усӑллӑ вӗренет кунта пӗртак калаҫма, тӗрӗсрех калаҫма, выляма пӗрле коллективра ӗнтӗ. И хама та ик сехет хушшинче таҫта, ну, плачущисемпе кайса килмешкӗн все равно ик сехет пушӑ вӑхӑт хама валли лайӑх. Ҫавӑнпа та килме шутларӑмӑр кунта. Антошка садик 2017 ҫулта ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫӗнӗ ҫуртра ачасен ӑс-тӑнне, кӗлеткине аталантарма лайӑх майсем туса панӑ. Пӗчӗккисемпе кунта воспитательсем кӑна мар, логопедпа психолог та ӗҫлеҫҫӗ. Кунта эпир ачасемпе вылятпӑр, вӗсене тӗссене вӗрентетпӗр, илемлӗн тӗрлӗ хусканусем тума вӗрентетпӗр. Вӗсем савӑнсах кунта ҫӳреҫҫӗ, юрӑсем юрлатпӑр, вӑйӑсем вылятпӑр тӗрлӗрен. Вӗсене ӗнтӗ малалла аталанма, садик, садик режимне хӑнӑхма вӗрентетпӗр. Ун пек ачасемпе хутшӑнса, аслисемпе хутшӑнса выляса ӳснӗ ачасем вӗсем хӑвӑрт садике хӑнӑхаҫҫӗ, вӗсене ҫӑмӑл пулать. Кунта кашни ачана тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ пепкисене илме килсен воспитательсем вӗсемпе те калаҫаҫҫӗ. Ача хӑйне мӗнле тытни, ӑна хӑш енчен ытларах аталантармалли пирки калаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех шӑматкунсерен кунти бассейнра ишме вӗренме пулать. Ачасемпе пӗрлех амӑшӗсем те вӑхӑта ирттереҫҫӗ. Енчен те 206-мӗш садикри проект ӑнӑҫлӑ пулсан, ку опыта ытти учрежденире те сарма палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Семен Антонов.